Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih zorqv wuov gouv camv diuh nyei gapv jienv bungx bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Ih zanc naaiv dongh wuov yie gapv camv diuh gouv nyei wuov, ih zanc norm video naaiv benx 11 norm wuov norm oc, mienh muoz-doic aac. Ih zanc norm video naaiv maaih biei diuh gouv nor. Daauh diuh nor ninh nyei mbuox heuc Nauz nyei mbiauh hmeiv. Da'nyeic diuh heuc Juv jien gouv. Da'faam diuh heuc Fanh mbiaah zorqv jai gouv. Da'feix diuh heuc Mbuangh hnyouv waaic. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Yie naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Ih zanc mv diuh gouv heuc Nauz nyei mbiauh hmeiv. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic, taux juangv wuov gorngv hoc yaac za'gengh juangv haic. Juangv maaih ziangh ndaam hnyangx nyei. Taux juangv wuov gorngv hoc nor, zuangx haaix nyungc yaac maiv haih cuotv. Zuangx mbiauh, zuangx lai, haaix nyungc yaac juangv daic nzengc. Maiv gunv gorngv mienh fai lomc zaangc hieh zoih ga'naaiv, haaix nyungc yaac oix zuqc diev ngorc. Lomh ndiev gu'nyuoz maaih buonc nauz nor, nauz naaic ninh mbuo se benx nauz jienh. Maiv gaengh taux juangv wuov gorngv hoc naaic, ninh mbuo hmuangv doic yaac tengx jienv jaax mingh ndaam mieh-nqaai, ndaam mbiauh, ndaam cuqv lo haaix, daaih dapv jienv ninh mbuo nyei zunh yiem gu'nyuoz nauz kuotv wuov. Taux juangv wuov gorngv hoc aqv, ninh mbuo yaac maiv zuqc ngorc hnangv dieh nyungc ga'naaiv wuov aqv. Taux juangv wuov gorngv hoc yaac juangv daaih lauh ndaauv camv hlaax nyieqc haic. Zoux gau lomh ndiev ga'naaiv yaac juangv daic camv haic aqv. Maaih hnoi nor, maaih norm norqc dorn, ninh ngorc daaih, ninh ziouc hnamv oix mingh nauz nyei biauv wuov gaav nauz nyei mbiauh hmeiv nyanc aqv. Ninh ziouc ndaix jienv mingh taux nauz nyei biauv gaengh ndaangc wuov, ziouc buatc maaih i dauh nauz dorn nor yiem wuov gaengh ndaangc nyienz. Ninh ziouc dingh njiec wuov daaih naaic naaic deix i dauh nauz dorn aqv. Ninh ziouc naaic gaax naaic deix i dauh nauz dorn gorngv, Meih mbuo nyei ong yiem biauv nyei fai? Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc dau gorngv, Aav ong yiem biauv nyei. Aav ong yiem gu'nyuoz biauv. Naaic norm norqc muangx haiz liuz, ninh ziouc aengx gorngv, Hnangv naaic nor, meih mbuo mingh tengx gorx mbuoqc ong oc. Mbuoqc ong gorngv ih hnoi naaiv gorx daaih tengx ong lorz mbiauh gaav. Hnangv gorngv ong maaih mbiauh zengc nor, tov ong bun deix mbiauh gorx gaav. Taux dieh hnoi siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, gorx aengx jaauv gauh camv deix dongh gorx gaav wuov. Naaic deix i dauh nauz dorn muangx haiz liuz, ninh mbuo ziouc hnaqv hnaqv deix m'nqorngv liuz, ziouc bieqc gu'nyuoz biauv mingh mbuox ninh nyei ong aqv. Ninh mbuo mbuox ninh nyei ong gorngv, Aav ong aah! Ga'nyiec biauv maaih dauh norqc gorx nor, ninh gorngv ninh daaih tengx aav ong lorz mbiauh gaav nor. Naaic dauh nauz ong muangx haiz ninh nyei fun hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc aengx naaic gaax ninh nyei fun gorngv, Hnangv naaic ninh nyei sin-sei hnangv haaix nor laeh? Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc dau gorngv, Ninh ndongc norm muoz-gieqv, zuqv deix lui-mbuov nor, ninh yaac mv hlang yaac mv aiv. Nauz ong muangx haiz liuz, ninh ziouc naaic ninh nyei fun gorngv, Hnangv naaic ninh hnangv haaix nor gorngv laeh? Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc gorngv naaic norm norqc nyei waac mbuox ninh nyei ong aqv. Ninh nyei ong muangx haiz liuz, ziouc njiec njiec deix. Ninh ziouc mbuox ninh nyei nauz fun gorngv, Ninh se gorngv duqv maaih kuv waac nyei. Hnangv naaic nor, zorqv deix mbiauh gaav bun ninh maah! Naaic dauh norqc zuov dangh nor maiv nangc lauh, ziouc buatc naaic deix i dauh nauz dorn dorh jienv mbiauh hmeiv cuotv daaih bun ninh aqv. Naaic norm norqc ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh zipv daaih, ninh aengx laengz waac gorngv taux dieh hnoi siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, ninh aengx dorh mbiauh hmeiv daaih jaauv gauh camv dongh ninh lorz naaiv. Wuov zanc naaiv ninh ziouc dorh jienv naaic deix mbiauh hmeiv nzuonx biauv aqv. Naaic norm norqc dorn ndaix jienv nzuonx taux ndaamv-jauv, ninh ziouc buangh zuqc norm domh jaangv nor. Naaic norm domh jaangv zieqv buatc naaic norm norqc dorn ndaam jienv mbiauh hmeiv yietc ndaam-ndaamx nyei. Ninh buatc liuz ninh ziouc mueic jieqv aqv. Ninh ziouc daaih naaic gaax naaic norm norqc dorn gorngv, Meih mingh haaix ndau duqv naaic deix mbiauh hmeiv ndongc naaic nyei nzueic, ndongc naaic nyei camv? Naaic norm norqc dorn ninh maiv doic domh jaangv daaih. Ninh ziouc oix dau deix maiv oix dau deix nyei gorngv, Naaic ninh se mingh wuov huaav nauz nyei biauv lorz gaav daaih. Naaic norm domh jaangv muangx haiz liuz ninh ziouc mueic jieqv aqv. Ninh ziouc gaanv gaanv nyei naaic naaic norm norqc dorn gorngv, Meih hnangv haaix nor gorngv laeh? Meih hnangv haaix nor gorngv naaic dauh nauz ong cingx daaih bun naaiv deix mbiauh hmeiv meih gaav? Naaic norm norqc dorn ninh yaac oix zuqc gorngv mbuox domh jaangv aqv. Mv baac ninh gorngv daaih maiv zien nyei waac. Ninh gorngv mbuox domh jaangv gorngv, Yie mingh taux nauz nyei biauv wuov, yie mbuox ninh mbuo gorngv, heuc ninh mbuo bun mbiauh hmeiv yie gaav. Yie gaav daaih camv taux ziangh hoc yie jaauv zoqc. Taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, yie oix jaauv ninh mbuo yaac duqv, maiv oix jaauv ninh mbuo yaac duqv. Yie hnangv naaic nor gorngv. Domh jaangv muangx haiz liuz, ninh ziouc gorngv, Ndongc naaic nyei hec? Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc gaanv jienv ndaix mingh nauz nyei biauv aqv. Ndaix mingh taux wuov nauz nyei biauv, ziouc buatc i dauh nauz-dorn nor yiem wuov gaengh ndaangc nyienx. Ninh ziouc hnangv jienv norqc dorn gorngv mbuox ninh nyei waac gorngv aqv. Naaic deix i dauh nauz-dorn ziouc bieqc wuov biauv mingh gorngv mbuox ninh nyei ong aqv. Nauz-ong ziouc aengx naaic gaax ninh nyei sin-sei hnangv haaix nor. Nauz-fun ziouc dau gorngv, Ninh ndongc norm muoc nor yangh yangh wuov, zuqv deix lui biangh biangh nyei. Ninh nyei sin hlo yaac hlo, hlang yaac hlang. Nauz-ong ziouc aengx naaic gaax ninh hnangv haaix nor gorngv. Nauz-fun ziouc dau gorngv, Ninh gorngv mbuox gorngv heuc ong bun mbiauh ninh gaav. Gorngv ninh gaav duqv camv nor, ninh yaac jaauv aengx gauh zoqc. Taux ziangh hoc siou mbiauh hmeiv nor, ninh oix jaauv ong yaac duqv, maiv oix jaauv ong yaac duqv. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Nauz-ong muangx haiz liuz, ninh ziouc gorngv, Gengh se gorngv waac ndongc naaic nyei maiv benx laeh. Mingh mbuox ninh oc, ong maiv maaih mbiauh bun ninh gaav. Naaic deix i dauh nauz-fun ziouc cuotv wuov ga'nyiec biauv mingh gorngv mbuox domh jaangv aqv. Ninh mbuo gorngv mbuox domh jaangv gorngv, Yie nyei ong maiv maaih mbiauh bun gaav. Domh jaangv muangx haiz liuz, ninh ziouc da'eix nduov naaic deix nauz-dorn gorngv, Meih mbuo gorngv haaix nyungc laeh? Yie muangx maiv haiz niaa. Daaih fatv deix yie naaiv gorngv gaax. Maaih dauh nauz-dorn nor, ninh ziouc maiv hiuv duqv. Ninh ziang naaic mingh naaic dauh domh jaangv nyei sin-hlen fatv nyei gorngv mbuox domh jaangv. Domh jaangv ziang naaic zorqv nyau jienv naaic dauh nauz-dorn faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Wuov nzunc naaiv zengc njiec yietc dauh nauz-dorn. Naaic dauh nauz-dorn ziouc longc qaqv nyei heuc ninh nyei nauz-ong. Ninh nyei ong cuotv daaih, ninh nyei ong ziouc longc qaqv nyei tov domh jaangv aqv, heuc domh jaangv bungx ninh nyei fun njiec daaih. Ninh laengz bun mbiauh hmeiv domh jaangv gaav. Domh jaangv yaac maiv muangx ninh nyei waac aqv. Domh jaangv ziang naaic zorqv naaic dauh nauz nyanc mi'aqv. Yiem naaic daaih, domh jaangv gorngv hnangv ninh buatc nauz haaix zanc nor, ninh yaac maiv bungx guangc nauz. Ninh caa zorqv nauz daaih nyanc nzengc. Ninh gorngv nauz naaic se benx zuqc yietc dauh ga'naaiv hnyouv waaic, hnyouv waaic haic. Haaix dauh mingh lorz nauz nyei mbiauh hmeiv gaav, nauz yaac bun gaav nzengc. Zuov taux ninh mingh lorz nauz nyei mbiauh hmeiv gaav nor, nauz yaac maiv bun ninh gaav. Yiem naaic daaih, domh jaangv caux nauz ziang naaic maiv horpc doic mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Ih zanc diuh gouv naaiv heuc Juh Jien Gouv. Weic haaix diuc mienh maanc baeqc fingx yaac heuc zoux jien mienh, dongh ninh mbuo hnyouv mv benx hnyouv waaic wuov, heuc gorngv juh jien? Weic haaix diuc? Mbuo daaih muangx ih zanc mv diuh gouv oc. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh jien nor, naaic dauh jien naaic ninh se benx yietc dauh domh jien hlo nyei yiem wuov nquenc zaangv gunv sic nyei jien. Haaix dauh maaih haaix nyungc yaac daaih mbuox ninh paaiv. Ninh se gorngv ninh ganh naaic benx yietc dauh mienh longx mienh. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic daaih mbuox ninh paaiv, ninh yaac paaiv duqv baengh haic. Haaix dauh maaih haaix nyungc daaih mbuox ninh tengx, ninh yaac tengx nzengc. Naaic deix waac naaic se ninh ganh ceng ninh ganh hnangv. Zien-zien naaic ninh se benx zuqc yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh. Ninh kungx deix kuei mienh maanc baeqc fingx hnangv. Hnangv gorngv haaix dauh maaih sic daaih lorz taux ninh nor, hnangv gorngv maiv maaih nyaanh nzuiz bun ninh nor, maaih haaix nyungc sic ninh yaac paaiv bun suei nzengc. Mienh maanc baeqc fingx haaix dauh yaac hiuv duqv nyei gorngv ninh se benx yietc dauh mienh waaic mienh. Maaih norm laangz nor maaih buonc mienh, ninh mbuo maaih yietc dauh sieqv. Ninh mbuo nyei sieqv hlo benx sieqv-dorn yaang duqv 18 hnyangx aqv. Haaix dauh buatc yaac gorngv naaic dauh sieqv gengh se benx yietc dauh sieqv nzueic. Zoux gau naaic dauh sieqv nyei mengh dauh yaac sing mingh taux naaic dauh jien hnyouv waaic wuov aqv. Naaic dauh jien hnyouv waaic ninh ziouc mueic gieqv haic naaic dauh sieqv. Ninh oix nzaeng naaic dauh sieqv daaih zoux ninh nyei auv aqv. Naaic buonc mienh ninh mbuo ziouc hiuv duqv, ninh mbuo ziang naaic biaux mingh go-go nyei mi'aqv. Naaic dauh jien hnyouv waaic ziouc lorz maiv buatc naaic dauh sieqv aqv. Ninh hnangv haaix nor lorz yaac lorz maiv buatc, maiv hiuv duqv gorngv naaic dauh sieqv mbuo biaux mingh haaix. Zoux gau naaic dauh jien hnyouv waaic ziouc qiex jiez daaih, ziang naaic maiv longx mi'aqv. Ninh maiv longx daaih zorc gau ziang naaic daic mi'aqv. Ninh daic mingh nyei ziangh hoc ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaic, ninh kungx deix hoic mienh maanc baeqc fingx, kungx deix kuei mienh maanc baeqc fingx hnangv. Daic mingh ninh cingx daaih oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mingh taux ga'ndiev deic nyuoqc, ninh oix zuqc hopv meih wuonh horng. Hopv liuz meih wuonh horng naaic, yiem gu'nguaaic baamh gen nyei ziangh hoc yaac la'kuqv nzengc mi'aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic ga'ndiev deic nyuoqc ziouc maaih norm dorngx nor douz zieqc, haeqv haaix dauh yaac gaanv jienv mingh njoux douz. Naaic dauh jien hnyouv waaic ziouc bangc naaic norm ziangh hoc zorqv meih wuonh horng douz guangc mingh. Ninh ziouc da'eix zoux gorngv ninh hopv meih wuonh horng mi'aqv. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo ziouc dorh jienv naaic dauh jien hnyouv waaic mingh taux yiem lorh mengh hungh nyei nza'hmien. Yiem lorh mengh hungh naaic haaix dauh zoux haaix nyungc yaac bingx ninh maiv bueix. Yiem lorh mengh hungh buatc naaic dauh jien hnyouv waaic liuz, ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh ziouc gorngv, Meih naaic gengh se hnyouv waaic haic. Yiem gu'nguaaic baamh gen yaac hnyouv waaic, daic njiec taux ga'ndiev deic nyuoqc yaac hnyouv waaic. Meih naaic hnyouv waaic haic, meih oix zuqc benx juv hnangv. Yiem lorh mengh hungh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc mbuox ninh nyei jien zorqv juv-ndopv daaih bun naaic dauh jien hnyouv waaic zuqv jienv aqv. Naaic dauh jien hnyouv waaic zungv maiv gaengh duqv dau haaix nyungc, ninh yaac ziang naaic benx dauh juv-gieqv daaih. Ninh yaac maiv haih gorngv haaix nyungc waac, haih heuc hongh hongh deix hnangv naaic hnangv. Yiem lorh mengh hungh ziouc paaiv ninh aengx faaux gu'nguaaic baamh gen daaih. Ninh yaac oix zuqc faaux baamh gen daaih siouc zuiz aqv. Naaic dauh juv-gieqv faaux taux gu'nguaaic baamh gen daaih. Ninh yiem norm biauv nor, naaic norm biauv-ziouv naaic ninh mbuo maaih dauh fu'jueiv duqv i buo hnyangx hnangv. Naaic dauh fu'jueiv naaic yietc hnoi ninh bungx ziex nzauc nqaiv nyei. Ninh bungx nqaiv nyei ziangh hoc, biauv-ziouv yaac nziaaux naaic dauh juv-gieqv mingh tengx nyanc nqaiv. Mingh taux ninh yaac oix zuqc tengx naaic dauh fu'jueiv mbieqc gu'kuotv, aengx tengx nyanc naaic dauh fu'jueiv nyei nqaiv lo haaix. Zoux gau naaic dauh juv-gieqv ninh haiz diev maiv duqv aqv. Maaih hnoi nor, naaic dauh fu'jueiv ziouc bungx nqaiv daaih. Biauv-ziouv ziouc nziaaux naaic dauh juv-gieqv mingh nyanc nqaiv aqv. Ninh maiv oix nyanc nqaiv daaih, ziang naaic zorqv naaic dauh fu'jueiv nyei gu'kuotv ziex ngaatc mun mingh. Biauv-ziouv cuotv buatc ninh mbuo ziouc qiex jiez haic. Ziang naaic mingh ndaam ndiangx-ndonx daaih zorqv naaic dauh juv-gieqv mborqv daic mi'aqv. Naaic dauh juv-gieqv daic mingh, ninh yaac aengx oix zuqc ndortv ga'ndiev deic nyuoqc. Ninh mingh taux ga'ndiev deic nyuoqc buangh zuqc Yiem Lorh Mengh Hungh. Yiem Lorh Mengh Hungh haiz qiex jiez haic. Ninh gorngv naaic dauh juv-gieqv maiv zieqv leiz. Ninh ziouc aengx heuc ninh nyei jien mingh zorqv mienh ndopv daaih bun naaic dauh juv-gieqv zuqv jienv liuz, paaiv naaic dauh juv-gieqv faaux gu'nguaaic baamh gen torqv saeng siouc zuiz da'nyeic baan aqv. Ninh faaux taux gu'nguaaic baamh gen torqv saeng daaih, nungx m'zing daaih ninh yaac maiv haih gorngv waac. Ninh nyei waac se gorngv gu'nguaaz gu'nguaaz deix hnangv naaic hnangv, bueix jienv wuov cou. Ninh huin daaih mangc buatc ninh nyei ga'hlen maaih dauh m'sieqv dorn nor, bueix jienv wuov. Naaic dauh m'sieqv dorn yietv huin daaih, ninh ziouc zieqv duqv naaic dauh m'sieqv dorn se benx zuqc dongh wuov dauh m'sieqv dorn, dongh ninh oix mingh nzaeng longc zoux auv wuov. Naaic dauh m'sieqv dorn ziang naaic benx ninh nyei maa. Ninh yaac oix zuqc benx naaic dauh m'sieqv dorn nyei dorn. Naaic dauh m'sieqv dorn naaic dongh zinh ndaangc seix dongh ninh oix mingh nzaeng longc zoux auv wuov. Ih zanc mv seix ninh ziang naaic oix zuqc torqv saeng daaih benx naaic dauh m'sieqv dorn nyei dorn mi'aqv. Ninh oix zuqc daaih jaauv zaeqv siouc zuiz, tengx naaic dauh m'sieqv dorn zoux dorn yietc zeix nyei mingh aqv. Ih zanc mv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Fanh Mbiaah Zorqv Jai Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz dorn nor, yiem nitv jienv wuov ndoqv hlen. Naaic norm laangz naaic maaih buonc mienh nor. Naaic buonc mienh ninh mbuo jangx-jangx dorng jaa daaih maiv gaengh nangc lauh. Ninh nyei nqox heuc Jaang Lauc Geu. Ninh mbuo naaic se jomc nyei, maiv maaih liangx-ndeic zoux. Ninh mbuo yungz duqv deix jai nor, liouh daaih ndauc jaux, zorqv jaux mingh yienc deix hmei nzauv hnangv naaic hnangv. Ninh mbuo i hmuangv hnangv naaic nor, doh doh naanc naanc nyei yiem. Yiem gau maaih ndorm nor, naaic ndorm se benx zuqc 12 hlaax 29. Ninh nyei nqox Jaang Lauc Geu jiez sin daaih, ninh ziouc hnengx jienv jai hmeiv lo haaix bieqc jai-zeix gu'nyuoz aqv. Ninh funx jienv gorngv ninh mingh uix jai, liuz aengx nzauz jienv jai-jaux daaih dorh mingh tiuv ga'naaiv nyanc nor. Ninh mingh taux wuov jai-zeix, koi jai-zeix nyei gaengh daaih, ziouc buatc jai nyei biei buangv nzengc wuov. Ninh ziouc mingh taux fatv deix wuov jai-lauz, ziouc buatc ninh nyei jai-nyeiz zengc i norm hnangv. Ninh nyei jai-nyeiz naaic deix i norm naaic se jai-nyeiz zauh waaic, dongh jai-nyeiz longx wuov deix maiv buatc nzengc mi'aqv. Ninh se uix jai yietc zungv maaih jai-nyeiz 20 norm, ih zanc zengc njiec i norm hnangv. Naaic deix i norm jai se zeiz jai-nyeiz zauh waaic. Ninh haiz qiex jiez haic, maiv hiuv duqv haaix dauh fai haaix nyungc ga'naaiv daaih zorqv ninh nyei jai. Ninh ziouc mangc longx deix wuov ga'ndiev ndau, dongh wuov jai nyei biei pou buangv nzengc wuov. Ninh ziouc mangc longx ziouc buatc zauh mienv, haaix nyungc ga'naaiv yaac mv bei, faix nyei. Ninh ziouc zimh jienv mingh mangc aqv. Ninh ziouc zimh jienv naaic nyungc ga'naaiv nyei zauh mienv mingh aqv. Zimh jienv mingh gau, go deix nyei. Zimh mingh taux wuov huaav laangh hlen. Laangh hlen ziouc maaih touh deic miuc nor yiem wuov. Ninh zimh jienv mingh gau, ziouc buatc naaic nyungc ga'naaiv nyei zauh mienv bieqc naaic gu'nyuoz touh deic miuc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc hiuv duqv aqv. Gorngv nimc ninh nyei jai naaic dauh ga'naaiv se bieqc wuov gu'nyuoz touh deic miuc mi'aqv. Ninh ziouc hengx heng nyei yangh jauv, yangh jienv mingh taux wuov touh deic miuc. Touh deic miuc nyei gaengh se guon maiv nangc ndipc. Ninh ziouc ciepv mangc aqv. Ninh ciepv mangc gaax gu'nyuoz maaih haaix nyungc yiem naaic touh deic miuc. Ninh ziouc ciepv mangc buatc touh deic miuc gu'nyuoz maaih norm domh dieh nor. Naaic norm domh dieh naaic ziouc buatc maaih jai hliangv daaih don jienv wuov mbaih mbaih nyei, daaih corc maaih siec hietc norm jai nor. Ninh ziouc aengx buatc maaih dauh domh faan-mbiaah zueiz jienv wuov. Naaic dauh domh faan-mbiaah ziouc piqv jienv buoz, ninh nyei nzuih baengx nyapc nyapc deix hnangv mbuo mienh sipv mienv nor. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic dauh faan-mbiaah se zien zeiz dongh zorqv ninh nyei jai wuov dauh ga'naaiv aqv nor. Ninh haiz qiex jiez haic. Ninh ziouc hluo duqv diuh ndiangx-ndonx daaih, hnamv gorngv oix bieqc naaic gu'nyuoz touh deic miuc mingh mborqv naaic dauh faan-mbiaah nor. Naaic norm ziangh hoc naaic ninh ziouc haiz dauh mienh nor caux ninh gorngv waac gorngv, Jangv Lauh Gov, meih dingh dangh. Ninh hnangv naaic nor haiz liuz, ninh ziouc huin lorz naaic dauh mienh aqv. Ninh huin mbiaauc bung wuov bung yaac maiv buatc yietc dauh mienh, aengx huin zaaix bung wuov bung mangc yaac maiv buatc yietc dauh mienh. Ninh yietv huin mingh wuov ndaangc maengx, ziang naaic buatc naaic dauh domh faan-mbiaah souv jienv ninh nyei wuov ndaangc wuov. Naaic dauh faan-mbiaah ziouc gorngv, Yie caux meih gorngv waac aeqv? Naaic dauh faan-mbiaah hlo yaac hlo, yaac aengx haih gorngv mbuo mienh nyei waac nyei. Haeqv zuqc naaic dauh Jangv Lauh Gov ziang naaic da'nziaaux king wuov mingh. Ninh ziouc jiez sin daaih, ninh ziouc naaic gaax naaic dauh faan-mbiaah gorngv, Meih se zeiz mienv fai laeh? Naaic dauh faan-mbiaah ziouc njiec njiec deix. Ninh ziouc gorngv, Yie maiv zeiz mienv lorqc. Yie daaih tengx meih gaav jai dorh mingh gengx douh deic mienv hnangv. Bieqc siang-hnyangx aqv, douh deic mienv oix zuqc duqv lai longx nyei nyanc. Jangv Lauh Gov hnangv naaic nor haiz faan-mbiaah gorngv liuz, ninh ziouc gorngv, Meih la'guaih hnangv naaic nor zoux naaic dorngc siec loh. Meih hiuv duqv nyei, douh deic mienv naaic ninh nyanc zei aeqv, ninh maiv nyanc orv lorqc. Naaic dauh faan-mbiaah hnangv naaic nor haiz liuz, ninh ziouc njiec njiec deix jatv. Ninh ziouc gorngv, Naaic se meih mbuo mienh laaic duqv douh deic mienv ninh nyanc zei, ninh nyanc lai hnangv. Yie mbuo nor se hnyangx-hnyangx dorh jai daaih gengx douh deic mienv lorqc. Naaic dauh faan-mbiaah ziouc aengx gorngv, Mv baac yie gaav meih nyei jai daaih longc, yie oix zuqc jaauv meih nyei lorqc. Ninh ziouc tor norm mbuoqc nor yiem ga'ndiev dieh ndiev tor cuotv daaih, ziouc zorqv naaic norm mbuoqc nyei ga'naaiv dox njiec wuov ndau, ki kungx klikv nyei. Naaic norm mbuoqc nyei ga'naaiv naaic se benx jiem benx nyaanh ndui jienv wuov. Faan-mbiaah gorngv naaic deix jiem nyaanh naaic ninh nzaaux ndaamv-jauv daaih. Naaic deix jiem nyaanh naaic se funx dongh ninh gaav wuov deix jai wuov. Naaic dauh Jangv Lauh Gov ninh ziouc zipv laengz naaic deix jiem nyaanh daaih. Ninh ziouc dorh jienv nzuonx biauv aqv. Nzuonx taux biauv ninh ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv, Naaiv deix nyaanh naaiv se faan-mbiaah bun daaih. Ninh bun funx dongh ninh zorqv mbuo nyei jai mingh wuov. Ninh nyei auv muangx haiz liuz ziouc oix kuh jatv haic ninh nyei nqox aqv. Gorngv ninh nyei nqox naaic se zeiz yietc dauh ga'naaiv-hngongx mingh sienx hieh zoih ga'naaiv gorngv daaih nyei waac. Ninh nyei nqox ziouc zorqv naaic mbuoqc nyaanh dox njiec wuov dieh daaih. I gox ziouc dimv mangc aqv. Mangc gaax zien zeiz nyaanh nyei fai maiv zeiz aqv. Ninh mbuo i hmuangv ziouc tengx jienv jaax dimv mangc aqv. Dimv mangc liuz ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic zien zeiz nyaanh. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv gengx touh deic mienv naaic oix zuqc longc longx jiex nyei ga'naaiv, kuv jiex nyei ga'naaiv dorh mingh gengx. Faan-mbiaah ninh benx hieh zoih ga'naaiv, ninh zungv aengx gauh hiuv leiz jiex. Da'nyeic hnoi ndorm benx zuqc saeng-yietv ndorm bieqc siang-hnyangx aqv. Jaang Laauc Ge ninh ziouc jiez sin nziouv nyei daaih koi gaengh, ziouc buatc ninh nyei gaengh ndaangc maaih jaux 20 norm nor mbaih mbaih wuov. Yiem naaic daaih Jaang Laauc Ge yaac hnyangx-hnyangx, gorngv taux 12 hlaax 29 nor, ninh ziouc dorh i norm jai dorh mingh gengx douz-deic mienv aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Ih zanc diuh gouv naaiv heuc Mbuangh Hnyouv Waaic. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv maaih norm laangz, maaih buonc mienh nor maaih dauh auv-guaav. Ninh guaav daaih lauh haic aqv. Ninh nyei dorn duqv i buo hnyangx hnangv, ninh nyei nqox ziang naaic ndortv mi'aqv. Ninh mbuo i dorn-maac oix zuqc doz doz naanc naanc nyei yiem. Zoux gau ninh nyei dorn yaac hlo benx houh saeng duqv 20 hnyangx aqv. Ninh nyei maa ziouc gorngv duqv auv daaih bun jienv ninh nyei dorn. Ninh nyei mbuangz naaic se maiv zeiz haaix ndau mienh, se benx zuqc juangc laangz mienh. Ninh gorngv auv daaih bun jienv ninh nyei dorn maiv nangc lauh hnangv, ninh nyei dorn yaac zuqc hungh jaa heuc mingh zoux baeng mi'aqv. Wuov zanc aqv, ninh ganh oix zuqc yiem caux ninh nyei mbuangz i dauh hnangv. Ninh nyei mbuangz se benx zuqc yietc dauh mienh lueic mienh, maiv oix zoux gong, ndorm-hmuangx nyei gong yaac maiv oix zoux, kungx deix bueix njormh hnangv. Ninh bueix zuov jienv ninh nyei maa-buoc zoux bun nyanc. Lungh ndorm yaac jiez sin aanx. Ninh jiez sin daaih nyanc liuz lungh ndorm yaac maiv mingh liangx-ndeic. Ninh nyanc liuz lungh ndorm nor, ninh ziouc mingh ninh nyei zien maa nyei biauv wuov nziaauc aqv. Mingh nziaauc taux hitv deix hmuangx nyanc lungh hmuangx nyei ziangh hoc cingx daaih aengx nzuonx daaih. Ninh nyei maa-buoc aqv, hnoi-hnoi zungv oix zuqc mingh ndeic zoux gong. Ninh nyei maa-buoc naaic benx yietc dauh mienh jienh mienh. Ninh nduqc dauh auv-guaav hnangv baac ninh mingh fioux liangx-ndeic taux siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc yaac siou daaih duqv camv hnangv laangz zaangc mienh wuov nor. Ninh se benx zuqc yietc dauh mienh gatc mienh. Siou gaeng-zuangx nzuonx daaih ninh liouh deix gaux nyanc hnangv. Zengc njiec wuov deix ninh dorh mingh maaic. Ninh hnangv naaic nor zoux daaih duqv camv hnyangx haic aqv. Zoux gau ninh cingx daaih haih maaih nyaanh tengx ninh nyei dorn gorngv duqv auv daaih. Mv baac ninh corc se aengx maaih nyaanh siou jienv nyei. Ninh nyei mbuangz yaac daaih hnangv naaic nor lueic, nyanc liuz bueix, nyanc liuz bueix, lemh ninh ganh nyei lui-houx yaac lueic maiv zoux. Maaih hnoi nor, ninh nyei lui-houx zuqv la'hlopv daaih camv haic aqv. Ninh ziouc oix heuc ninh nyei maa-buoc tengx ninh nzox aqv. Ninh nyei maa-buoc ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Lui-houx naaic oix zuqc mbuo ganh nzox. Heuc domh mienh nzox naaic, hnangv naaic zoux maiv kuv. Ninh nyei mbuangz muangx haiz liuz, ninh nyei mbuangz ziouc butv qiex daaih, ziang naaic nzuonx ninh ganh nyei zien maa wuov mingh. Ninh ziouc gox zongc ninh nyei zien maa. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei zien maa gorngv, ninh nyei maa-buoc naaic waaic haic, hnangv haaix nor hnangv haaix nor waaic. Ninh nyei zien maa yaac maiv njaaux ninh nyei sieqv zoux longx nyei sic, corc se njaaux ninh nyei sieqv zoux waaic zoux maiv benx nyei sic hnangv. Ninh nyei zien maa mbuox ninh gorngv, ninh nyei maa-buoc naaic maaih jiem maaih nyaanh camv haic. Hnangv gorngv ninh nyei sieqv duqv daaih nor, ninh nyei sieqv yaac njien-youh maiv zuqc zoux gong aqv. Ninh nyei zien maa hnangv naaic nor mbuox liuz ninh, ninh ziouc nzuonx ninh nyei maa-buoc nyei biauv daaih. Ninh ziouc da'eix zoux longx aqv. Ninh ziouc zoux jienh nyei, lai-hnaangx yaac zouv, ninh ganh nyei lui-houx yaac zoux. Ninh nyei maa-buoc buatc ninh nyei mbuangz tiuv yienc eix leiz longx daaih, ninh ziouc haiz a'hneiv haic aqv. Yiem gau taux 7 hlaax saeng-cietv, ninh nyei maa-buoc oix mingh wuov miuc buov hung gengx miuc-mienv. Ninh nyei mbuangz ziouc jiez sin nziouv nyei daaih, zouv lai-hnaangx beu njuov lo haaix aqv. Weic zuqc ninh nyei maa-buoc oix mingh naaic norm miuc naaic, se leih biauv go nyei, oix zuqc yangh jauv mingh hitv deix lungh aanx maanz cingx daaih haih nzuonx duqv taux biauv daaih. Ninh nyei mbuangz ziouc beu njuov daaih bun ninh nyei maa-buoc dorh mingh nyanc ndaamv-jauv nor. Beu njuov nyei ziangh hoc aqv, ninh nyei mbuangz ziouc zorqv ndie-laengc daaih zorpc jienv. Ninh nyei mbuangz ziouc beu daaih bun jienv ninh nyei maa-buoc dorh jienv mingh aqv. Ninh nyei maa-buoc gengh se a'hneiv gau, gorngv ninh nyei mbuangz naaic ndongc naaic nyei hnamv ninh, jiez sin yaac ziouv daaih zouv lai-hnaangx, aengx zoux njuov daaih beu jienv bun ninh dorh mingh nyanc ndaamv-jauv. Naaic norm miuc naaic se yiem wuov jiex zorng-ningv go nyei. Naaic norm hnoi se maaih mienh camv dauh nyei mv baac mingh naaic norm miuc buov hung gengx miuc-mienv. Ninh nyei maa-buoc yangh jienv jauv mingh mingh gau kuonx daaih, ziouc buatc maaih norm laangh dingh nor yiem wuov. Ninh ziouc bieqc naaic norm laangh dingh mingh hitv kuonx. Yiem wuov hitv dangh kuonx nor maiv nangc lauh, ninh ziouc aengx jiez sin daaih mingh aqv. Ninh mungh ndongv daaih ziang naaic la'kuqv ninh nyei juoh-beu an jienv wuov laangh dingh mi'aqv. Dangh hnangv maiv nangc lauh, ziouc maaih dauh mienh nor bieqc naaic norm laangh dingh daaih hitv kuonx. Naaic dauh mienh naaic se zeiz ninh nyei mbuangz nyei zien maa. Ih hnoi naaiv ninh nyei mbuangz nyei zien maa mv baac mingh naaic norm miuc buov hung gengx miuc-mienv. Ninh bieqc naaic norm laangh dingh daaih, ninh ziouc buatc naaic beu ga'naaiv aqv. Ninh ziouc oix hiuv gaax naaic beu ga'naaiv naaic haaix nyungc, ninh ziouc mingh zorqv daaih mangc aqv. Ninh mangc longx deix ziouc zieqv duqv aqv. Gorngv naaic beu ga'naaiv naaic se ninh nyei sieqv nyei. Weic zuqc naaic beu ga'naaiv naaic dongh longc beu wuov kuaaiv ndie naaic congx jienv congx nyei. Naaic kuaaiv congx naaic se ninh ganh congx daaih. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic beu ga'naaiv naaic gengh zien zeiz benx ninh nyei sieqv nyei aqv. Ninh ziouc koi gu'nyuoz mangc aqv. Ninh ziouc koi daaih buatc benx yietc beu njuov nor. Naaic norm ziangh hoc naaic ninh yangh jauv go daaih, yaac gengh haiz hnyouv sie haic. Ninh ziang naaic zueiz jienv yiem naaic norm laangh dingh nyanc naaic deix njuov aqv. Nyanc nzengc naaic deix njuov mingh maiv nangc lauh, ninh nyei zien maa ziang naaic yiem naaic norm laangh dingh daic naaic mi'aqv. Maiv nangc lauh hnangv, laangz zaangc mienh ziouc daaih buatc aqv. Mv baac laangz zaangc mienh yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv naaic dauh mienh se zuqc ndie laengc daic. Ninh mbuo se laaic duqv ninh ganh daic weic laaix ninh ganh nyei buonv-sin baengc hnangv. Yietc laangz mienh yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Mv baac ninh nyei sieqv se hiuv duqv gorngv ninh nyei maa naaic daic se weic laaix zuqc ninh ganh doqc daic. Ninh haiz hnyouv mun daaih longc qaqv nyei nyiemv aqv. Ninh nyei zien maa daic mingh yaac oix zuqc ndortv ga'ndiev deic nyuoqc aqv. Ninh mingh taux ga'ndiev deic nyuoqc, mingh taux yiem lorh mengh hungh nyei nza'hmien maengx. Ninh ziouc naaic gaax yiem lorh mengh hungh, weic haaix diuc ninh yaac oix zuqc daic nziouv, weic haaix diuc ninh daic mingh ninh yaac oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Yiem lorh mengh hungh ninh ziouc koi sou mangc aqv. Yiem lorh mengh hungh ziouc cau hmien daaih nqaeqv nqaeqv nyei kaatv gorngv, Meih maiv hiuv duqv, meih nyei sieqv ninh zorqv ndie-laengc dapv jienv njuov gu'nyuoz. Ninh hnamv oix doqc ninh nyei maa-buoc daic. Ziangh hoc maiv benx, meih ziang naaic mingh nyanc zuqc, meih cingx daaih oix zuqc daic nziouv. Meih njaaux meih nyei sieqv zoux maiv benx, zoux maiv longx nyei sic, meih cingx daaih oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih corc se maiv hiuv duqv. Yiem lorh mengh hungh ziouc aengx gorngv, Maiv dungx gamh nziex lorqc, maiv lauh, jiex baac hnyangx hnangv. Yie mv baac mingh zorqv meih nyei sieqv daaih yiem caux meih aqv. Wuov nzunc aqv, haeqv ninh gueic njiec wuov mingh, baaix nyei baaix, tov nyei tov yiem lorh mengh hungh aqv. Ninh tov yiem lorh mengh hungh gorngv, ninh oix tov faaux gu'nguaaic baamh gen yietc nzunc mingh. Ninh oix mingh njaaux yietc nzunc ninh nyei sieqv. Maiv hnangv naaic nor, ninh nyei sieqv zoux dorngc daaih, ninh yaac aengx maaih zuiz gauh hlo aqv. Yiem lorh mengh hungh korv-lienh daaih, yaac aengx laengz bun ninh faaux gu'nguaaic baamh gen yietc nzunc. Gu'nguaaic baamh gen, ninh nyei sieqv ziouc zueiz jienv ninh nyei maa nyei zouv wuov nyiemv. Ninh zueiz jienv wuov nyiemv nyiemv gorx ziang naaic la'kuqv m'njormh mingh. Ninh ziouc mbeix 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 buatc gorngv ninh nyei maa daaih lorz ninh. Ninh buatc ninh nyei maa zuqc limc ndoh jienv buoz ndoh jienv zaux nyei. Ninh nyei maa ziouc nyiemv mbuox ninh gorngv, Naaiv yietc zungv se weic laaix meih zoux cuotv daaih. Gorngv hnangv meih maiv goiv yienc meih nyei eix leiz daaih zoux longx nyei sic nor, jiex baac hnyangx hnangv meih yaac oix zuqc ndortv ga'ndiev deic nyuoqc caux jienv maa. Ninh nyei sieqv ziouc hnangv naaic nor haiz liuz, ziouc jai yietv nqaaix ninh nyei sieqv ziang naaic biatc dangh nyie daaih. Ninh yietc sin cuotv hanc daaih ndorn ndaetc nzengc, la'kuotv mbokc-mbokc nyei. Ninh yietc binc hnamv yietc binc nyiemv. Ninh hnamv gorngv ninh zoux maiv benx nyei sic. Ninh hnamv oix douc ninh nyei maa buoc daic, ziangh hoc yaac maiv benx, ziang naaic douc zuqc ninh ganh nyei zien maa daic. Ninh gengh se maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh nyei maa yaac gorngv maiv lauh ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv naaic nor, ninh yaac oix zuqc tiuv yienc hnyouv daaih zoux longx nyei sic hnangv. Yiem naaic daaih ninh ziang naaic maiv doic zoux hnyouv waaic aqv. Haaix nyungc gong ninh yaac zoux nzengc. Ninh goux mangc ninh nyei maa-buoc longx gau, maiv bun ninh nyei maa-buoc mingh liangx-ndeic, heuc ninh nyei maa-buoc yiem biauv hnangv. Ninh ganh mingh liangx-ndeic, mingh nzuonx daaih wuov biauv nyei gong ninh yaac zoux nzengc, maiv bun ninh nyei maa-buoc zoux aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.